Arjuna. Nggih, Déwa Ratu Agung. Né mangkin lanturang titiang uningayang saparindikan dané Sang Arjuna. Bas liu adi mamunyi. Nah, kéné nyén adi, Adi Diah Anggreni. Dadi jeg pasakéh adan I Déwa, mamunyi kapining beli. Napi wara kecap sastra. Duh, ané mula saja adan buka I Déwa. Ngayawati mapiwuruh, mapitau kapining sastra aji, nyén kéto Adi Diah Anggreni. Anggon nekep bikas weci. Ané mula setata édéng I Déwa, kapining déwék beli to anggon nekepin, sahananing sastra-sastra né takonang I Déwa, to mula anggon ngukupin bikas I Déwa to adi. Beli jani mangumpami. Nah, yén teka satuayang jani adan buka Adi Diah Anggreni Déwa. Nah, beli jani ngumpamayang saparindikan pamunyin adiné. Pinakayang beli burung. Duh, Déwa Ratu Agung Adi Diah Anggreni Déwa. Yén suba kéto, ké kapiundukan adiné saja dueg, nah jani beli ngumpamiang. Saluina-luya jani beli burung. I Déwa manggeh juragan. Lamakané raris baosang pangumpamian jani to Adi Diah Anggreni. I Déwa raris manggeh bosnyané pinaka juragan to adi. I juragan lan i kuli. Duh, sayan becik pisan puniki suaranané. Nah, rikala punika yén beli ngumpamiang, rikala ya i kuli, sareng ya i juragan, oh, jani lantas tuturang beli. Pada ada ngawetubang panumaya. Ané mula setata nyantek ri sajeroning patemuané, wit sangkaning beli matemu ngajak adi, ngaé lantas kaadungan, ngaé panumaya sengketa janji to adi. Lanjut, lanjut. I kuli muputang karya. Nah, kapertama raris manut ri sajeroning janji to ya i kuli, satmaka beli sampun prasida muputang karya. I juragan ngelong janji. To apa kadén lantas gaé ya i juragan duk punika, di sasampuné yén ya i kuli muputang karya, dadi lempas ya i juragan tekéning janjinnyané. Salahné nitya wacana. Nah, suba beli tau. Adi satmaka juragan dadi ya singsal. Nitya wecana lantas long kapining janji to adi. Tan manut ada. Caping aji. Olih dueg nyen saja adi, maosang saning sastra aji, sastra sane mautama, yen keto raris solah ya juragan, pinaka adi tulung ken janji, cen ya manut tekening sastra aji. Ikuli menagih janji. Nah, kene lantas ya ikuli satmaka beli to maosang jani. Disubané puput karyan beli sinah mula beli bakal nuntut nagih pada janjin adine berarti. Rasa merasa tuyung. Sawiréh mula ya saja ragan beline. Saja ya ikuli totonan muputang parindikan karya. 10 palin sane kepekon olih adi makejang suba pragatang beli. Yan adi miara upah. Nah, adi diahang rene, Dewa. Lantas jani jeg lelamunan ada anu buku adi jeg niras lantas pinaka upah beli ketelan adi. Ikuli makasa menagih. Ah, suba sing jelakar kebang beli sinah, suba bakal paksa beli. Nah, mula upah beli ya doang, sinah suba bakal tagih beli apang tadi bakat beli. Yen sing payu boya mateng Sang Arjuna. Dewa Ratu Agung ati, yen sing mula saja genah beline to, yen sing bakat ada anu buku adi, dong yo beli, dong yo beli, Agung Ratu Sidanto adi. Lanjut, yuk, lanjut. Melahang dewa maning. Nah, adi diahang rene dewa. Wit sangkaning beli mula saja genah beline melahang jani adi. Mirengang pamunyin beline adi. Raga akan tanpa kanti. Ingat kan? Adan buka I Déwa ada dini di tengah alas raris, wantah I Déwa luh padidian bénten tanpa roang, tanpa kanti adi. Tengah alas madur agama. Ané mula ada dini alas. Nah, adi ya hangréné Déwa. Boya ja sangkaning beli nakut-nakutin ada buka I Déwa dini. Yén I Déwa dini paribasa beli, nyén bakal nulungin, nyén bakal ngenyenan ada buka adi, adi, adi. Payan, payan, payan. Yastu adi jarak jerit. Yadiastun kadang buka adi jerat jerit, kaik-kaik dini di tengah alas adi. Iba jagatan sendam nulung. Ah. Adi ya hangréné Déwa. Ya diastun gelur-gelur. Ya piada ya i bojog méh tolih bener tada buka nadi sing ja lakar sendep nulungin buka i déwa adi. Becik adiné menyerah. Yén dadi didikang beli nah uli jani, becikang i déwa suba nyerah. Jalan nemuang bagia ngajak beli, majatu karmi ngisinin lega itu adi. Barang beli nemu karmi. Sawiréh sanget mula adana buka beli, nyaratang i déwa di pelengan jani nah jalan. Usan nika malih baosang ngiring sareng beli nemuang arsa dadi. Adi ayu, ada adi nampik bagia. Luir kadi Sang Hyang Ratih pamurdinin ragan adi. Bih. Adi jegég i déwa. Do adi misi kimud-kimud. Do adi nampik bagia. Cutet ngiring, ngiring masandingan sareng beli adi. Artiné niki daripada, ya. Oh, nah, nah, nah. Nulungan, sapunika. Nggih. Indik kontribusi dinikmati. Nggih. Kan niku. Enak nikmat bakat sing dinikmati kan lah. Terus, yang tiga baik, yang niki, yang ring acara manusianya kadi kerap kambe, kadi sapuniki niki roman sampun. Terus, dados, tapi suwe punika sakéwanten, yen malih bisa nénten dados. Tapi kalau terpaksa diperkosa, ya dinikmati. Itu semua tuh.